kindlalt lasud mu riimiga hurist. Olen lüüriline retsidivist, mitte tüüpiline psüühiliste saadetega. Väärmaailma vaadetega aina, et said juba küllal. Kui sai, me kõik siin linnas üles kasvanud. Polikalt mõtle, kui pruugid sa suud. Täna siit mikrist ei kostu muud, kui et see on meie kodu, see on meie huud. Paha keeb, Priia maan teel, kaasi veel, salvab keel, see siin mees on kuues meel. Tule mee, näita mee ja lõpuks võta mee, palun ütle mulle, kas sa tahad veel. Männi mäelt uue veski nii beat bängid, noh kui türa sina kloon meie ka ei mängi. Võin olla Tartus, Võrus, Pärnuski, kuid südames mul ikka Viljandi. Ühes joone ja biidi, katkematus liidis, meil on avatud siibrid, püsides õiges liinis. Maasiga rütmis lööda Viljandi ihu, minu rajatud trükkis oma ajalehe sisu. Mõttevabadus, mitte kuupalga maandusega, mõtetu vabandus ja ajuvabadus. Kodukandi ilu, igas mu silma pilgus, kesköise veetorniga valgus vihus. Köhin suu puhtaks kööleriga vilus, kõrg rõhkond, kuis pitime siin ridu. Ma olen laser mees, elektromagnetlaser sees, täpsusega näin. Näidates filosoofide ja lees, pakendist võetud uues konditsioonis. Linnajoonist rajasid jussis kroonid, igas rakkupooris ei püsi ühes koodis, vaid gravitatsioonis vabastavas loodis. See on temmer. Elu pole lihtne, kes sa olla soovid. Iga soovis oma narkomaan ja alkoholik. Rahapost tuleb Soomest ja plekki loobib. Jerseyst tutti leida proovib, kuid täna ei skoori. Poolikus saab terve, sest sa oled nimbus ära punnitas silmi kreatiinist nina tilgu. Poisid teeme sääre, teemalt tuleb pilku. Mööda paada linna tänavaid, ma mängin peitus. Ma suitsetan põrikud, sest väiksis seiskud. Ja mulle tundub, et ma olen rahul leidnud. Keskööst möödun hubases miljöös mööda Viljandi avenüüsid. Oma ajas ma ujun ja seega märka ego tähtkujusid. Lugusid ekslen iseenda arkiivides, nii ma järeldusel siis viibides. Lossi tänava tähe värava portaali ees järjekorda, järjekordselt enni liimides. Tuttavad näod ikka samades tiimides, kui astun välja kantre tehas reoni piiridest. Betoonblokkides korus majad, vaid silmapiiridel. Mu käidud rajad puhutud intriigidel. Sõnakajad tekstide najal paperi piirgudel. Nii liikudes ei jälgi instruktsiooni, vaid improviseerin aju mõttekojaste. Peidetud skeemid lähti kodeerin, sest see siin mindes jekle ühiskond, kus uus vana domineerib. VLND, Viskeleks Singerist teedel. Kalt, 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 kal